Жәларбжьаратәи аиҿкаара World Vision Аԥсны иҟоуижьҭеи 10 шықәса инареиҳаны иҵуеит. Ари аамҭа иалагӡаны араҟа имҩаԥнагахьеит еиуеиԥшым апроектқәа. Урҭ ируакуп шықәсык иалагӡаны Аԥсны имҩаԥысуаз апроект «Адунеи ахәыҷы иблала» захьӡу. Ари апроект иадыԥхьалан Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи 10 қыҭак. Ақыҭа хәыҷқәа рзыҳәан еиҿкаан хыԥхьаӡара рацәала аинтерес зҵоу атренингқәа, аекскурсиақәа, аиԥыларақәа, аицлабрақәа. Апроект хықәкы хадас иамоуп Аԥсны ақыҭақәа рҿы инхо ахәыҷқәа раԥхьаҟа рыԥсҭазаараҿы ирыхәаша адыррақәа рыҭара, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла рырҿиара. Насгьы Аԥсны аҿар реизгара, аиҩызара рыбжьаҵара. Апроект «Адунеи ахәыҷы иблала» ҳәа акәу ирҭагӡаны ахәыҷқәа рзыҳәан еиҿкаан апрофессионалтә фотоҭыхыҩцәа злахәыз атренингқәагь. Урҭ рхыркәшамҭазы ахәыҷқәа ирыҭан адҵа, досу ииҭаху афотосахьа ҭихырц, анаҩс уи азҟазацәа ахә ршьарц азы. Ари адҵа иагьалҵшәахеит иахьатәи ацәыргақәҵа. Еилкаау усуп ахәыҷы изы, аабатәи, ажәбатәи акласс аҿы итәоу ахәыҷы изы афотографиа ҭыхны уи иаразнак ацәыргақәҵахь узааго аагара даара иуадаҩуп. Убри азы Ибрагим Ҷкадуа, зегьы еицырдыруа ажурналист, афотограф, убри дырзаԥхьон алекциақәа, убри нас еиҳараӡак ихадараз, нас аамҭа рацәаны имаӡамызт иара, аха еиҳа ихадараз амоментқәа рзеиҭеиҳәеит ахәыҷқәа. Хьыбла Ҷыҭанаа лажәақәа рыла, лара даара бзиа илбоит ахәыҷқәа рфотосахьақәа рҭыхра, уи иахьа иӡырылгаз аусумҭагьы ианыԥшуеит. Иҵасны бзиа избоит ахәыҷқәа рсахьақәа рҭыхра. Урҭ иазыҟаҵан, иартәаны иҭысхӡом, абас ишаасымҭыххьоу ргәырҽанӡамкәа иҭысхуа бзиа збоит. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа даара ҵак ду рымоуп еиҳарак ақыҭаҿы инхо ахәыҷқәа рзы, уи иднарҵаз рацәоуп. Аорганизациаҟны ҳахьалаз, ақалақьқәа рҟны ҳахьаҟамыз, Черниговка аҟны ҳаҟан, аекскурсиақәагьы аҟан ирацәаны, аҩызцәа ҿыцқәа ҳарҳаит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аорганизациа абри аҩыза ашанс иахьҳарҭаз, абас ҳхы иалаҳархәыртә еиԥш. Апроект «Адунеи ахәыҷы иблала» иалахәын 40-ҩык ахәыҷқәа. Зынӡа урҭ иаԥырҵеит 3000 инареиҳаны аҭыхымҭақәа, аха урҭ рахьынтә 46 роуп иалкаахаз, иахьатәи ацәыргақәҵа иалахәхазгьы. Афотоҭыхымҭақәа еиҳарак ирныԥшит Аԥсны ақыҭа аԥсҭазаара. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа араҟа иӡыргаз аусумҭақәа даара иҳаракны рыхәы ршьеит. Лара лхаҿсахьа ҳмырбаӡакәа, нас абри абзиара ҟазҵо ауаҩы ахаангьы сара соуп ҳәа ихы цәыригаӡом. Убас еиԥш абри амра ашәахәақәа, амра ацыԥхьқәа лара дызусҭа ҳмырбаӡакәа, лнапсыргәыҵа неидкылан, абас зегьы ирзылшо, убыс еиԥш асимвол расҭоит сара сгәаанагарала, сахьахәаԥшуа цәгьалаҵәҟьа сгәаԥхеит асахьа, зегьы иаша азыҳәан ахәыҷқәа абра иахьа асахьақәа зцәыргақәҵа рсахьақәа иҟоуп, зегь улаҟны иааиуеит, зегьы ссируп. Ацәыргақәҵа иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. 46 усумҭа рҟынтәи иалкаан хә-фотосахьак, урҭ равторцәа ирыҭан аҳамҭақәа. Ацәыргақәҵа хыркәшахоит цәыббрамза 27 рзы. Нала Қаҩԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.